Kristen Viintist vajab kaart. Sauna ei ole. Sauna ei ole. Pesta ei saa. Tulkappi. Ja siin lähti kohale, et oh, see kulda palee. Nii väik nii ei ole. No. Aga noh, seda ära kasutamine. Ma ei tea, kas on ära kasutamine, aga noh, palju on juba kirjastatud juba aru saada. Mm-hmm. Et kui noh, no, kui kiri on selline, et, et ma ei oska tõelda. Ma tahab ja olen juba tahtnud majas elada, nüüd ma otsin üle vana maja ja nüüd ma ei jõua seda korda teha, kui see kodus on appi, eks ole. No siis, see päris võibolt ei ole see, sellest, et ma tahaks vastu kirjutada, mis on ka tahtnud terve elu majas elada. Jumal hoiak, ta ise elab korteris veel nagu. Tema või? Jaa, ta ütles just... Ei elab, nüüd on juba meie tulnud. Aga ta sai päris maja endale? Ei, ehitis kodutunne, ehitis endale maja ja see kolis sisse koos perega sinna kodutunne. Nee, tuli. Aa, siis on vähemalt sai niigi palju. Aga see on nüüd tea, mida see tarvitsi. Aga päris huvitav, et ta endal alguses ei olnudki, vaata. Alati ei teagi. Mulle kirjutas väga arvise kirja tädi Ingrid.